Helo, Miss Mathais yn fan hyn, ac yn y fideo yma dwi'n mynd ddangos i chi sut i ddysgu a gwella'ch sgiliau Adobe Illustrator. So, yn y fideo yma dwi'n mynd ddangos i chi sut i ddefnyddio Adobe Illustrator. So, ewch i Start fan hyn yn yr ysgol a chi'n gallu gweld ydy'r fan'na. Nawr, amser chi'n agor e fyny, mae fe'n dod lan fel hyn, a falle bydd eich ffenest chi tamaid bach yn wahanol i hyn, ond dyna ni. Nawr cofiwch, chi'n defnyddio Adobe Illustrator i weithio gyda ffeiliau vector. A mae ffeiliau vector yn cael eu gwneud gyda mathematig. Dydyn nhw ddim yn pixel-based. So, chi'n gallu gwneud nhw'n fwy o seis, chi'n gallu gwneud llai o seis, a dyw'r ansawdd ddim yn cael ei ffeithio. Ac hefyd, maen nhw'n gret ar gyfer gwefannau, achos mae maint y ffail yn llai o seis hefyd. Nawr, chi'n gweld, lan fyna, uwch ben fy mhenni, find out how to do's and more. So, chi'n jyst yn gwasgu clic ar hwnna fyna. A mae e'n mynd â chi. So, mae Adobe yn creu y gwefannau i chi a dysgu chi sut i ddefnyddio fe. So, os ydych chi'n mynd lan i'r top fan hyn ac yn clicio Get to Know Illustrator, mae'r fideo hyn nawr yn tua 17 munud, fe yn yr United Kingdom, ac i chi yn gallu gweld mae Get Files, so mae'r ffeiliau maen nhw'n defnyddio fyna, so chi'n gallu clicio hwnna, maen nhw'n lawrlwytho nhw fyna i chi, ac chi'n gallu just dilyn yr fideos wedyn fan hyn. So chi'n just yn clicio ar hwn. To help you become more familiar with Adobe Illustrator, let's take a tour. To start, open an Illustrator document. With Illustrator CC Open, you can open a file by choosing File. Nawr, mae hwnna'n dangos y basics i chi gyd, a mae'r ysgrifau fyna. Wedyn mae e'n mynd mewn i How to Zoom and Pan, ac chymod, mae fideo arall fan hyn. 4 munud. Beth oedd y fideo na? Mae fideo na 4 munud. Symud lawr fan hyn. Mae'r fideo yma yn 4 munud. So mae 12 munud fan hyn, da ni. Clico fan hyn. 3 munud. So, i fod yn hollol gonest gyda chi, chi'n meddwl sut mae fe'n dweud, ond sef chi'n mynd nôl i Adobe Illustrator, mae'n gweud mae hwnna'n tua 17 munud. Dwi'n mynd 17 munud yw e, ac dwi'n meddwl mae fe'n werthwael i chi gwneud hwnna. So, beth dwi yn gwneud weithiau, os i chi yn yr ysgol a chi ddim yn gwybod y link yna, jyst clico hwnna, copio hwnna. Copio'r link yna, ac wedyn, jyst rhoiwch anfonwch eich hunan, a wedyn fydd y link gyda chi wedyn. Gallwch chi edrych ar fe ar eich ffôn chi, neu edrych arno fe ble bynnag. So mae fe lan fan hyn. So, os i chi sef i gwneud y fideos hyn yn Gymraeg, jyst dwedwch fi, na i'r fideos tutorial am Illustrator yn Gymraeg, ond os chi sef jyst i dilyn y fideos nhw, a maen nhw'n llawer fwy profiadol na fi, ewch arno nhw fyna. Ac cliciwch lan fan hyn, Create and Edit Shapes, Transform Colour Strokes, Add Texture Design, Organise. So, chi'n gweld fan hyn, nawr, 17. Mae ti awr fyna, 1 awr, 2 awr, o na, mae rhaid eitha bach yn yno. So, ti 2 awr o hyfforddiant, a fyddwn ni'n meddwl byddech chi yn expert wedyn yn defnyddio Illustrator. A fi'n dweud i chi hyn nawr, mae hwn yn sgil ble mae pobl eisiau. So, dyna ni. Cofiwch, hoffi, tanysgrifio a'r rubbish na i gyd. Gewn ni weld, ydyn ni'n gallu cael 2,000 o subscribers. 600 a nawr yn un, fydd yn gwybod. Mae'n mynd yn silio, dia.